Nut Kanglat ke Amerika yang jahat ke China kibaya cek Strait of Hormuz. Kat bakopat Donald Trump dah ke baong bak Amerika ke ailat kenang yang jahat jong ke China. Donald Trump mula pelajar hukum ni dah ke jingtho mentak ke kat santrik April arah cara pun riu dah ke bau laong. Baga China ke dap dah ke jingkemen namar bau Donald Trump mula ailat no permanen dah ke pli ya ke Strait of Hormuz ya ke jahat jong ke China. Namar baka China kala menjur bahkan ompak tirthama syakari Iran. Presiden juga China ula ai ke jingkedup ke bak kementam ya Donald Trump bat sien hai kini kitayu banwan Donald Trump unsalej ban yu kejat dalade syakari China. Kum ke jing yelong parlok jongki. Kadba ke China kelakam bakam pensengap setia ya ke jingle jong ke Amerika dah ke baong bahkan kanglat sendon ya baru ke jahat Strait of Hormuz. Ha ke baka China ke berngem teng eru dah ke baong war keta ya ke jahat jongi namar ngidon ke jing yate bar ke Iran panthit peniang. Kumta mentau Trump banse pan pendem no pan ailat sendon ya ke jahat jong ke China bakin rungken mi pan lej pan yaj syak Strait of Hormuz. Kathma imat kan sakut no namar ke jing kren yasuk hapdeng ke Amerika bar ke Iran kan salong biang hari Pakistan ha ke katayu banwan bat he sipa jong ke Pakistan Asim Munir ulah her menta ke sengi cari Iran har ringkat ki katto ke ningut ki delegates ban paru ke kubor syakari Amerika. Kenang maka jingya keren yasuk hakarau ke baar kan long no kamkuloi ha Islamabad Pakistan. Utrom ulakam bahkan omdon ke jing menjur limda ke Iran kan kongu ban pinkut no ya kamsna tirtman nuklear. Namar ke Amerika kledepan kerwit ya bunteli ki infrastruktur jong ke Iran. Bat kedang laru pedang lek kampelat ya kata Henry kampat kuah ban lek ya kata kadba ke Amerika kampat kut pandang pak sipai se Middle East sa kumba sipo jarngut bat ki jatma ban penbor ke Iran bahkan kongu ban pinkut no pandang sna ya kita kitir teman nuklear kumta katma lada kan kut no kumne ke jingkeli kan dei mano bajob ha kan katma bat mano barem. Lada ke Iran kan menjur ban pinkut no sendon bandang sna ya kita kitir teman nuklear kata kemut ke jing temu jongkari Amerika kelapoi syakatong. Henry lada kata kampoi sekejing menjur kan kudno da kumne da ke basange yasiat bak Iran kan sange tang sansnem ban omsna tir teman nuklear kata kemut ke jing temu jongkari Amerika kampat long ke pura. Hakaba ke jingstang katama kadai ke jing keren sipang kan nuklear Henry ke Amerika hadin kata klatmu wat ban kenina osndon ya ke Khar Island bat ban kontrol ya ke Strait of Hormuz. Hakaba ompoi thong watang ke wiru na kita ke jingmut jongkari Amerika. Namar ke Iran kam pendem setia wat du mentaru dak bakam balda ke Amerika ke kwa badang petang ya kuntema kumta ke Iran kam salia namar kitir thema kidang biang pura. Ka Russia kala kambo Trump ukwa ban sensyar dan bore kiri ka partai Henry Putin ula ong ba Trump udai ban tip bat ken mau padang don ka Russia ka China bat ka Iran. Kum tau wat mut ba Trump udai bala ban sensyar dan bor la benkut Putin. Kum taru lada ka jingkren yasuk hakarau ke baar ke ban selong hakari Pakistan hakanong ba Islamabad kan poi syakatong ke ba seso kumta ka nekatma kan sakudno Henry lada karau ke baar ke jingkren kampoi syakatong bat kampoi syakatong yasuk paro arteli hapdeng ke Amerika bat ke Iran. Kum taru omla bantip lah to ketemakat sedang biang lane kumno ganja. Kum taru ke ke bandang ja nang ne syakmat to gena apik weipat ki khobor ki bandang wa ku blai sibun.